Ese kamasina kase bananga Wafwana David, namba ne GNPI ela enangilila basekhale, ndi umukhulu we basekhale ela khulubeka lulundi mukanisa ndi mutwela khubarangilisi barangilila ikanisa iye Umwangu Church of Christ. Ese lakiti namalile nga enambisha kimyesi kitaru, kimindu kyola nga kirano. Lwosokha nsobola khuyilakho mukanisa iye Bumwangu Church of Christ nga niyo esi ese esabila, ela shawa bandu kamani nabi, ela bandu bekhoya, ela baloma bari khwilosele khuba nga khwokesa, ela bandu belosela khukhwiyika bikali. Ela nayilakho ne mukanisa ikindi bakilanga bari Bwakoro Church of Christ nga yabayo isemina iye basoreri. Ela ifilimu iyesokha esi baba nga balola yaba Tough Choice ne Promise of Love. Average nga ibumwangu khobakho ne bandu 300. Ali musemina iye basoreri nga khuli Bwakoro Church of Christ khobakho ne bandu nga 9. Bandu nga balolelele sibawa kamani ela khusaba khuri GNBI ilosele khuba nga yongela khukhuwelesya khumilimo kino wakila abo bakhamanya Wele bole khumumanya. Ba sponsor nga nakhubasima kumulimo kwesi bakhola namwe project isi bakhola atwela ne ba staff ba GNBI belosele khuba nga bawelesa. Ise kamasina kange balanga bari Kuyindila Kefa, namba mukanisa ye Bumwangu Church of Christ. Aluwanda solar kit nga yetsa yakhuyetele nabi nata nga efwe bafubukha, ate yayetele nabi khuspreadinga silomo sha Wele. Sima GNPI nibyo yakhurerera nadala khukhurerera ifilimu yabele nga khuyeta nabi nadala khuluwande lwe babana bafubukha nga yabarerere abwene awo niesi nafwe khubawambilisila khwabulila silomo bawulila.